Gbalɔ Hosea wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Gbalɔ Hosea gba yɛ Israelbii akooyi shikpɔŋ lɛ nɔ. Lɛ ji gbalɔ ni baye Amos sɛɛ. Egba be mli ni maŋ sane haaa Samaria ajɔ dani maŋsɛɛbii baye Samaria nɔ kunim yɛ afi 721 dani afɔ Kristo lɛ mli. Sane ni ye Hosea tsui jogbaŋŋ diɛŋtsɛ ji wɔŋjamɔ ni etsɔ maŋbii asubaŋ lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ ni amɛkɛ anɔkwayeli jaaa lɛ lɛ. Hosea fee kãa ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ egblalashihilɛ mli anɔkwa ni eŋa Gomer yeee lɛ lɛ fee nɔkwɛmɔnɔ, ni ekɛtsɔɔ emaŋbii lɛ anii akɛ nakai amɛyeee Nyɔŋmɔ anɔkwa yɛ ejamɔ mli. Bɔ ni Gomer jeɔ lɛ Hosea esɛɛ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ amɛ hu ni ji Nyɔŋmɔ webii lɛ, amɛjeɔ Nuŋtsɔ lɛ sɛɛ. No hewɔ lɛ, Israel baana amanehulu ni akɛbaagbala etoi. Shi suɔmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛsumɔɔ emɛi lɛ baaha Nyɔŋmɔ musuŋ atsɔ lɛ kɛ̃ yɛ Israel he, ni ebaaba ebahere Israel, ni ekɛ amɛ baaba emasɛi ekoŋŋ, koni ekɛ amɛ atsa tamɔ sa ko lɛ. Gbalɛ nɛɛ jieɔ suɔmɔ ni Nuŋtsɔ yɔɔ. Israel, te mafee tɛŋŋ maŋmɛɛ ohe hu? Te mafee tɛŋŋ makwa bo hu? Mitsui eŋmɛŋ mi gbɛ ni mafee nakai. Mimusuŋ miitsɔ mi yɛ ohe. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ yɛ yitso 11, kuku ni ji 8 nɔ. Agbɛnɛ nyɛhaa wɔkwɛa wolo lɛ mlijaramɔi. Klɛŋklɛŋ, Hosea gbalashihilɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 3, kuku ni ji 5. Kɛkɛ saji ni akɛshi Israel. No yɛ yitso 4, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 13, kuku ni ji 16 nɔ. Kɛkɛ naamuu lɛ, Israel tsuitsakemɔ kɛ shiwoo. No yɛ yitso 14, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 9 lɛ nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Hosea wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Yehowa wiemɔ ni ekɛ Hosea ni ji Beeri bi lɛ wie yɛ Yuda maŋtsɛmɛi Uzia kɛ Yotam kɛ Ahaz kɛ Hezekia ayinɔ lɛ nɛ. No mli lɛ, Yeroboam, Yoash bi lɛ, miiye maŋtsɛ yɛ Israel. Hosea ŋa kɛ ebii. Beni Yehowa kɛ Hosea bɔi wiemɔ lɛ, ekɛɛ Hosea akɛ, Yaa ni oyaŋɔ yoo ajwamaŋ ko ni okɛ lɛ afee oŋa. Ni bii ni okɛ lɛ baafɔ lɛ baafee ajwamaŋbii tamɔ bɔ ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ekwa mi ni amɛyeee mi anɔkwa lɛ. No hewɔ lɛ, Hosea tee ni eyaŋɔ Diblaim biyoo ni atsɛɔ lɛ Gomer lɛ. Gomer na musu ni efɔ binuu. Yehowa kɛɛ Hosea akɛ, Wo abifao lɛ gbɛi akɛ Yezreel, ejaakɛ eshwɛ fioo kɛkɛ ni lashi ni Yehu shwie yɛ Yezreel maŋ lɛ mli lɛ, mibato he owele yɛ eshwiei anɔ, ni mibagu Yehu we lɛ maŋtsɛyeli yɛ Israel. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mibafite Israel tawuu hewalɛ fɛɛ yɛ Yezreel jɔɔ lɛ mli. Gomer na musu ekoŋŋ, ni efɔ biyoo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Hosea akɛ, Wo abifao lɛ gbɛi akɛ Lo-Ruhama, mɔbɔnalɛ eta. Ejaakɛ mikaŋ he mihaŋ mimusuŋ atsɔ mi yɛ Israelbii ahe, ni mikɛfaŋ amɛ dɔŋŋ. Shi mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ Yuda he, ni mi Yehowa, amɛ Nyɔŋmɔ lɛ, mibahere amɛyiwala. Shi moŋ, mitsɔŋ ŋai loo klante loo ta loo okpɔŋɔi loo tayaa okpɔŋɔnɔtalɔi anɔ mihereŋ amɛyiwala. Beni Gomer etse ebi Lo-Ruhama fufɔ lɛ, esɛɛ na musu ni efɔ binuu ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Hosea akɛ, Wo abifao lɛ gbɛi akɛ Lo-Ammi, nyɛ jeee mimaŋ, ejaakɛ Israelbii jeee mimaŋ dɔŋŋ, ni mi hu jeee amɛ Nyɔŋmɔ ji mi. Abaatee Israel shi ekoŋŋ. Shi kɛlɛ, Israelbii ayikulɛ aaatamɔ ŋshɔnaa shia ni anyɛŋ asusu aloo akane. Kɛji nakai be lɛ shɛ lɛ, he ni akɛɛ amɛ yɛ akɛ, Nyɛ jeee mimaŋ lɛ, jɛi nɔŋŋ abaakɛɛ amɛ yɛ akɛ, Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ bii ji nyɛ. No mli Yudabii kɛ Israelbii anaa aaabakpe shi kɛfee ekome, ni amɛaato mɔ kome akɛ amɛ fɛɛ amɛhiɛnyiɛlɔ, ni amɛaashwere yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ, ejaakɛ Yezreel gbi lɛ gbi wulu ni. Yitso 2. No hewɔ lɛ, nyɛkɛa nyɛnyɛmimɛi hii, Israelbii lɛ akɛ, Ammi, mimaŋ ji amɛ, kɛ nyɛmimɛi yei lɛ hu akɛ, Ruhama, mimusuŋ etsɔ̃ mi yɛ amɛhe. Gomer yeee anɔkwa lɛ, Israel hu yeee anɔkwa. Mibii, nyɛkɛ nyɛnya awiea, ejaakɛ jeee miŋa ji lɛ dɔŋŋ, ni mi hu jeee ewu ji mi. Nyɛkɛ lɛ awiea koni ekpa ejwamaŋbɔɔ lɛ, ni efo egbalafitemɔ lɛ sɛɛ. Kɛ jeee nakai lɛ, maŋmɛ lɛ yayai tamɔ gbi ni afɔ lɛ lɛ. Maha etsɔ tamɔ ŋa nɔ shikpɔŋ ni nɔ egbi, ni mikɛ kumai baagbe lɛ. Asaŋ, minaŋ emusuŋbii lɛ hu amɔbɔ, ejaakɛ yoo ajwamaŋbii ji amɛ. Ejaakɛ amɛnyɛ bɔ ajwamaŋ, efee hiɛgbejianii kɛna amɛmusu. Ekɛɛ ehe akɛ, ha maya miyatiu mishieŋtsɛmɛi lɛ, amɛ amɛhaa mi niyenii kɛ nu, kɛ mikuntu kɛ klala lɛ, kɛ minu kɛ dãa. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ mikɛ ŋmei baafo ehe afabaŋ, ni matswa gbogbo kɛsa eyi koni matsi lɛ gbɛ. Eeetiu eshieŋtsɛmɛi lɛ asɛɛ nɛ, shi eninaaa amɛ, ni eeetao amɛ, shi enaaa amɛ. Kɛlɛ, eeekɛɛ ehe akɛ, ha makpale kɛya miklɛŋklɛŋ wu lɛ ŋɔɔ, ejaakɛ be ni mikɛ lɛ yɔɔ lɛ, ehi ha mi moŋ fe amrɔ nɛɛ. Te eŋɔɔɔ nɔ akɛ mi ji mɔ ni ha lɛ abele kɛ wein kɛ mu kɛ jwiɛtɛi kɛ shika lɛ fɛɛ ni amɛkɛjaa jemawɔŋ Baal lɛ? No hewɔ lɛ, mashɔ̃ mibele lɛ kɛ wein lɛ hu kɛ kuntu kɛ klala ni enaa ebuɔ lɛ. Maŋmɛ lɛ yayai agbɛnɛ, matsɔɔ eshieŋtsɛmɛi lɛ, ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ lɛ ahere yɛ midɛŋ. Mafo mlifulimɔ gbii juji ni eyeɔ lɛ fɛɛ asɛɛ, nyɔji hei kɛ afii gbii juji lɛ, kɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ. Ni maŋala ewein tsei lɛ kɛ agbami tsei lɛ ni ekɛɔ akɛ nomɛi ji nɔ ni enaa yɛ eshieŋtsɛmɛi lɛ adɛŋ akɛ enyɔmɔwo lɛ. Maha fɛɛ atsɔ koo koni ŋaŋ kooloi aye amɛnɔ nii. Magbala etoi yɛ tsofa-kɛ-ŋma ni etee eyashã eha Baal jemawɔji yɛ amɛgbii juji lɛ anɔ lɛ hewɔ. Ewula kɛ jwinei kɛtee eyanyiɛ eshieŋtsɛmɛi lɛ asɛɛ, ni ehiɛ kpa minɔ. Nɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ. Suɔmɔ ni Yehowa yɔɔ ha ewebii. No hewɔ lɛ, mibaagbe eyitso ni mikɛ lɛ aaatee ŋa lɛ nɔ ekoŋŋ. Mikɛ lɛ aaawie naajɔlɛ wiemɔ yɛ jɛi, koni eyiŋ atsɔ kɛba shia. Makpale ewein tromi lɛ maha lɛ, ni maha amanehulu jɔɔ lɛ atsɔ hiɛnɔkamɔ agbo aha lɛ. Eeehere minɔ tamɔ efee yɛ eblayeiaŋ lɛ, beni ejɛ Egypt eba lɛ. Nakai be lɛ ebaatsɛ mi miwu ekoŋŋ, shi jeee mi Baal dɔŋŋ. Ejaakɛ mibakɔ jemawɔji Baalii lɛ agbɛi yɛ edaaŋ, ni etsiŋ amɛtã tete po dɔŋŋ. Nakai be lɛ mli lɛ, mikɛ ŋaŋ kooloi kɛ loofɔji kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ nibii ni wamɔɔ fɛɛ aaakpaŋ yɛ nyɛhewɔ, koni amɛkaye nyɛ awui, ni makumɔ gãi kɛ klante amli, ni maha tawuu sɛɛ afo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛbaahi shi shweshweeshwe. Israel, mibatsɛ ohe baa akɛ miŋa kɛaatee naanɔ. Maye bo anɔkwa, ni maye ojalɛ sane. Masumɔ bo, ni mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ ohe. Maye mishiwoo nɔ, ni mafee bo miŋa, ni oole akɛ mi ji Yehowa. Nakai be lɛ maha mimɛi Israelbii asalemɔ lɛ hetoo. Maha nu anɛ shikpɔŋ lɛ nɔ koni shikpɔŋ lɛ aba abele kɛ wein kɛ mu aha Israel. Maha mimɛi lɛ ahe shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni maha amɛshwere. Mɛi ni atsɛ amɛ akɛ mɔbɔnalɛ etã lɛ, kɛ mɛi hu ni atsɛ amɛ akɛ nyɛjeee mimɛi lɛ, mibaana amɛ fɛɛ mɔbɔ, ni makɛɛ amɛ akɛ, mimɛi ji nyɛ, ni amɛaahere nɔ akɛ, bo ji wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Yitso 3. Hosea kɛ yoo ni yeee anɔkwale. Yehowa kɛɛ mi akɛ, yaa ekoŋŋ ni oyasumɔ yoo ni ewu sumɔɔ lɛ, shi lɛ lɛ ekɛ nuu kroko miifite gbala. Osumɔ lɛ tamɔ bɔ ni mi, Yehowa, misumɔɔ mimɛi Israelbii lɛ. Tsɛbelɛ amɛ lɛ, amɛkwa mi, ni amɛtee wɔji aŋɔɔ, ni amɛkɛ wein yibii yashaa afɔle amɛhaa amagai. No hewɔ lɛ, mikɛ jwiɛtɛi talenta 15 kɛ akoko kilo 150 yaha yoo lɛ, ni mikɛɛ lɛ akɛ, agbɛnɛ, hii shi kɛjɛ kɛyaa nɛɛ oha mi. Okabɔ ajwamaŋ, ni okayagba nuu ko, ni mi hu mahi shi maha o. Ejaakɛ Nakai pɛ Israel baahi shi gbii pii ni amɛbɛ maŋtsɛ lɛ, amɛbɛ lumɛi hu. Asaŋ, amɛshaaa afɔle, ni amɛbɛ shiu lɛ, amɛbɛ efod kɛ terafim hu ni akɛbiɔ nii. Kɛfee sɛɛ lɛ, Israelbii baaku amɛsɛɛ, amɛaakpale ni amɛaabatao Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛgbɛ, amɛaabatao amɛmaŋtsɛ ni ji David shwiei ko hu sɛɛgbɛ. Nakai be lɛ, amɛkɛ gbeyeishemɔ aaaba Yehowa ŋɔɔ, ni eeejɔɔ amɛ kɛ nibii kpakpai yɛ naagbee bei lɛ amli. Yitso 4. Yehowa kɛ sane shi Israel. Nyɛ Israelbii, nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ toi, ejaakɛ Yehowa kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ena. Anɔkwayeli kɛ mɔbɔnalɛ etã yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni aleee Nyɔŋmɔ hu yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Nɔ ni eshwɛ amɛ pɛ ji kitakamɔ kɛ amale kɛ mɔgbee kɛ juu kɛ gbalafitemɔ. Amɛkuɔ mla fɛɛ mla mli, ni amɛshwieɔ lá shi ni eko nyiɛ eko sɛɛ. Enɛ hewɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ baagbi, ni enɔ nibii fɛɛ baagboi. Ŋaŋ kooloi kɛ loofɔji kɛ nuu loi tete baagboi. Yehowa kɛ sane shi osɔfoi lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, mɔ ko akashwa mɔ ko, ni mɔ ko akaka mɔ ko hiɛ hu, ejaakɛ nyɛ osɔfoi lɛ, nyɛ moŋ ji mɛi ni mikɛyɔɔ sane. Nyɛ lɛ, nyɛaatɔ̃ shwane, ni gbalɔi lɛ hu kɛ nyɛ baatɔ̃ nyɔɔŋ. No hewɔ lɛ, mibakpata Israel, nyɛ nyɛ lɛ hiɛ. Mimaŋ lɛ hiɛ ekpata, ejaakɛ amɛleee nii. Akɛni okwa nilee hewɔ lɛ, mi hu miikwa bo akɛ misɔfo, ni akɛni ohiɛ ekpa o-Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ nɔ hewɔ lɛ, mi hu mihiɛ miikpa obii lɛ anɔ. Bɔ ni amɛ, osɔfoi lɛ ayi faa lɛ, nakai nɔŋŋ amɛfeɔ esha babaoo amɛshiɔ mi. Ni no hewɔ lɛ, mibaaha amɛhiɛ nyam lɛ atsɔ hiɛgbele. Amɛtsɔ esha ni mimɛi lɛ feɔ lɛ nɔ amɛna nii, ni no hewɔ lɛ amɛshweɔ akɛ mɛi aya nɔ afee esha. Magbala osɔfoi lɛ atoi tamɔ maŋbii lɛ nɔŋŋ yɛ amɛjeŋba hewɔ. Mawo amɛnishaianii ni amɛfee lɛ he nyɔmɔ. Amɛaaye nii nɛ, shi amɛtɔrɔŋ, ni amɛaabɔ ajwamaŋ nɛ, shi amɛshwereŋ kɛ bii, ejaakɛ amɛkwa mi Yehowa tee wɔji moŋ aŋɔɔ. Yehowa wie eshi wɔŋjamɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, wein momo kɛ wein hee fɛɛ haa nilee ŋmɛɔ mɔ. Mimɛi biɔ tso akɛ egba, ni amɛdɛhiɛmɔtso lɛ gbaa amɛteemɔŋ saji, ejaakɛ ajwamaŋbɔɔ mumɔ eha amɛkwa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni amɛdu gbɛ amɛtee wɔji aŋɔɔ. Amɛshã afɔlei yɛ gɔji lɛ ayiteaŋ, ni amɛshã tsofa-kɛ-ŋma yɛ gɔŋkpɔi lɛ anɔ. Amɛshã yɛ odum kɛ onyai kɛ papao tsei ashishi, ejaakɛ tsei lɛ ahɔɔŋ lɛ miihi. Enɛ hewɔ ni nyɛbiyei lɛ bɔɔ ajwamaŋ, ni nyɛbihii aŋamɛi lɛ fiteɔ gbala lɛ. Shi kɛji nyɛbiyei lɛ bɔ ajwamaŋ lɛ, migbalaŋ amɛtoi, ni kɛji nyɛbihii aŋamɛi lɛ hu fite gbala lɛ, migbalaŋ amɛtoi. Ejaakɛ nyɛ, hii lɛ diɛŋtsɛ tete lɛ, nyɛkɛ ajwamaŋi ni yɔɔ jamɔhe lɛ yabɔ ajwamaŋ, ni nyɛkɛ amɛ fɛɛ shãa wɔŋjamɔ afɔlei lɛ. Naa, maŋ ni bɛ jwɛŋmɔ lɛ, ehiɛ kpataa. Kɛji nyɛ, Israelbii, yeee mi anɔkwa yɛ mijamɔ mli lɛ, nakai su lɛ akabla Yuda hu. Nyɛkayaa Gilgal, ni nyɛkayaa Bet-Aven hu nyɛyajaa, ni nyɛkɛ Yehowa gbɛi lɛ akakãa kitã akɛ, gbii abɔ ni Yehowa ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ nɛɛ. Israelbii akwɛ ŋti tamɔ tsinɔ oblayoo, te aaafee tɛŋŋ ni Yehowa aalɛ amɛ tamɔ alɛɔ toobii yɛ ŋa shwaŋ nɔ hu? Israel ekɔ wɔŋjamɔ efu enɔ, nyɛŋmaa ejeŋ he nyɛhaa lɛ. Kɛji amɛnu nuu dãa ni amɛtɔrɔ sɛɛ lɛ, kɛkɛ lɛ amɛkɛ ajwamaŋbɔɔ lɛ etsa nɔ. Ejaakɛ amɛsumɔɔ hiɛgbele moŋ fe hiɛnyam. Kɔɔyɔɔ fɔŋ ko baatswa amɛ waa, ni ebaaha amɛhiɛ agboi yɛ wɔŋjamɔ afɔleshaa hewɔ. Yitso 5. Nyɛ osɔfoi, nyɛboa sane nɛɛ toi. Nyɛ Israelbii, nyɛkaa toi. Nyɛ maŋtsɛ we lɛ mli bii, nyɛfea toi. Shi naa, abaakojo nyɛ fɛɛ, ejaakɛ nyɛfee nyɛhe tamɔ akpa ni atsɔ yɛ Mizpa, kɛ yaa ni akɛlɛɛ shi yɛ Tabor gɔŋ lɛ nɔ. Efɔŋfeelɔi lɛ ebote nyɛnyɛŋtswibɔɔ mli vii yɛ Akasia maŋ lɛ mli. Mibaagbala amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ toi waa diɛŋtsɛ. Mile Efraim bɔ ni eyɔɔ tsɔ. No hewɔ lɛ Israel kɛ ehe etee eko mli. Ejaakɛ amrɔ nɛɛ lɛ Efraim eje misɛɛ, ni Israel ebule ehe. Hosea bɔ wɔŋjamɔ he kɔkɔ. Amɛnifeemɔnii hewɔ lɛ, amɛnyɛɛɛ amɛsɛɛ amɛku kɛba amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, ejaakɛ ajwamaŋbɔɔ mumɔ ebote amɛmli, ni no hewɔ lɛ amɛleee mi Yehowa dɔŋŋ. Israel shwanii lɛ miiye odase moŋ eeshi lɛ nɔŋŋ. Israel kɛ Efraim hiɛ baakpata, ni Yuda hu kɛ amɛ fɛɛ hiɛ baakpata. Amɛkɛ amɛtooi kɛ amɛtsinai baaya ayashã afɔle kɛtao Yehowa sɛɛgbɛ, shi amɛnaŋ lɛ, ejaakɛ Yehowa egbala ehe shi eshi amɛ. Akɛni amɛje Yehowa sɛɛ hewɔ lɛ, amɛyafɔ gbɔiabii. Shi nyɔɔŋ hee ni baaje lɛ mli lɛ, abaakpata amɛ kɛ amɛshikpɔŋ fɛɛ hiɛ. Yuda kɛ Israel kɛ amɛhe wuu ta. Akpã tɛtrɛmantrɛ yɛ Gibea, akpã koofɛŋ lɛ yɛ Rama, abɔ oshe yɛ Bet-Aven. Ohe akpokpo Benyamin. Gbi nɔ ni abaagbala Efraim toi lɛ, ebaatsɔ amaŋfɔ. Naa, nɔ ni baaba Israel akutsei lɛ anɔ lɛ, no mikɛɛ nɛɛ. Yuda lumɛi lɛ tsiɔ husu kɛyaa sɛɛ kɛjuɔ shikpɔŋ. Maha mimlifu ate shi awo amɛ tamɔ nu ni etue. Efraim kã piŋmɔ mli. Nyɔŋmɔ ebu lɛ fɔ ejaakɛ etswa efai shi akɛ eyaanyiɛ yaka nii asɛɛ. No hewɔ lɛ, mi diɛŋtsɛ mitsɔ omlɛgɛ ni baaye Efraim, kɛ fla ni baakpata Yuda hiɛ. Beni Israel na hela ni emɔ lɛ lɛ, ni Yuda hu na fla ni efã lɛ, Efraim tee Asiria maŋtsɛ kpanaa lɛ ŋɔɔ eyabi edɛŋ yelikɛbuamɔ. Shi Asiria nyɛɛɛ amɛtsofa efee aloo etsa amɛ. Mibahuru tamɔ jata mayi Israel kɛ Yuda hu nɔ, ni mi diɛŋtsɛ mibatsirɛ amɛmli. Kɛkɛ lɛ mishi amɛ mitee. Mashata amɛ kɛya ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ amɛyiwala ahere. Mibagbala mihe shi mashi amɛ kɛyashi amɛaakpɛlɛ amɛtɔmɔ nɔ, ni amɛabatao misɛɛgbɛ. Ekolɛ, fimɔ be lɛ mli lɛ, amɛaatao mi. Yitso 7. Maŋbii ejeee amɛhe sɛɛ anɔkwale mli. Maŋbii lɛ aaakɛɛ akɛ, nyɛbaa koni wɔkpalea kɛya Yehowa ŋɔɔ. Akɛni lɛ etsirɛ wɔmli lɛ, lɛ eeetsa wɔ, ni akɛni lɛ etswia wɔ nii lɛ, lɛ eeefi nɔ eha wɔ. Gbii enyɔ sɛɛ lɛ, eeetsiɛ wɔ, ni gbii ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, eeetee wɔ shi, ni wɔkɛ lɛ aaahi shi. Nyɛhaa wɔbɔa mɔdɛŋ wɔlea Yehowa. Bɔ ni ŋwanejee ko bɛ he akɛ daa gbi lɛ je tsɛreɔ lɛ, nakai nɔŋŋ ŋwanejee ko bɛ he akɛ Yehowa baajie ehe kpo etsɔɔ wɔ. Ebaaba wɔŋɔɔ tamɔ agbiɛnaa nu nɛmɔ tueɔ shwieɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Shi Yehowa kɛɔ akɛ, Ao Israel, mɛni mafee ohe? Ao Yuda, te mafee bo tɛŋŋ? Ejaakɛ osuɔmɔ lɛ, etamɔ leebi atatu, etamɔ leebi bɔ ni kplaa oya. No hewɔ ni mitsɔ gbalɛi lɛ anɔ migbala amɛtoi, ni mikɛ midaaŋ wiemɔ lɛ kã amɛ, ni kojomɔ ni mikojo amɛ lɛ tsɔ tamɔ kane. Ejaakɛ nɔ ni mitaoɔ yɛ nyɛdɛŋ ji suɔmɔ ni tsakeee, shi jeee afɔle. Nɔ ni mitaoɔ ji lee ni aleɔ Nyɔŋmɔ, shi jeee shãa afɔle. Shi amɛ lɛ, amɛtɔ̃ kpãŋmɔ lɛ nɔ tamɔ bɔ ni Adam fee lɛ, ni amɛyeee mi anɔkwa. Gilead lɛ, nɔ fɔŋfeelɔi amaŋ ni, ni lɛ ewu amɛhe. Tamɔ bɔ ni ojotswalɔi woɔ mɔ ka lɛ, nakai nɔŋŋ pɛ osɔfoi lɛ efee ekome amɛgbeɔ mɛi, ni amɛfeɔ nishaianii yɛ Shekem gbɛteŋ. Mina gbeyei nii ko yɛ Israel, Efraim kɛ amagajamɔ miibɔ ajwamaŋ yɛ jɛi. Abule Israel, ni bo Yuda, hu mito be ni nɔ ni oduɔ amrɔ nɛɛ lɛ, obaakpa eyibii. Yitso 7. Kɛ mito miyiŋ akɛ matsa mimɛi Israelbii lɛ koni amɛshwere pɛ, kɛkɛ lɛ Efraim kɛ Samaria nifɔjianii lɛ eje kpo. No ji mɔshishiumɔ kɛ juu kɛ ojotswaa yɛ gbɛteŋ. Efeee amɛ kwraa akɛ miina amɛnifɔjianii lɛ fɛɛ. Shi naa, amɛnifeemɔnii lɛ ebɔle amɛ, ni miikwɛ. Atoɔ yiŋ fɔŋ nigii yɛ maŋtsɛ we lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, amɛkɛ yiwalɛ nifeemɔi lɛ haa maŋtsɛ lɛ mii shɛɔ ehe, ni amɛkɛ mɔshishinyiɛmɔ wiemɔ haa lumɛi hu naa miishɛɛ. Amɛtsɔmɔ mɛi ashishinyiɛlɔi kɛ mɛi ni yeee anɔkwa yɛ jamɔ mli. No hewɔ lɛ, amɛtamɔ flɔnɔɔ mli la ni awo, ni nishalɔ eŋmɛɛ he koni etso kɛyashi ma ni ekpɔtɔ lɛ aafu kɛha shaa. Gbi nɔ ni maŋtsɛ lɛ ye egbijurɔ lɛ, lumɛi lɛ kɛ dãatɔɔ wo amɛ nɔŋŋ amɛhe hela. Maŋtsɛ ta fɛoyelɔi tete po adɛŋ. Yitso fɔŋ ni amɛto yɛ amɛtsui mli lɛ, Su kɔɔ yɛ amɛmli nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ, ni leebi lɛ etsɔɔ grigri tamɔ flɔnɔɔ mli la. Amɛkɛ mlila ni yɔɔ amɛmli lɛ gbegbee amɛnɔyelɔi lɛ. Amɛmaŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ nyɔnyɔi, shi amɛteŋ mɔ ko mɔ ko kwraa ebooo etsɛɛɛ mi. Israel kɛ maji krokomɛi lɛ. Yehowa kɛɛ, bɔ ni Israel kɛ ehe fufuu amansɛɛ maji anɔ bii lɛ, eha etsɔ tamɔ aboloo ni ebe fã kɛ fã. Gbɔi lɛ ha ehewalɛ eta, shi eyooko. Eyiteŋ eje waŋ, shi ekɔɔɔ sɛɛ. Israel shwãa nii lɛ miiye odase miishi lɛ moŋ. Shi kɛlɛ, maŋbii lɛ kpaleee koni amɛba mi Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, aloo koni amɛtao misɛɛgbɛ. Israel etsɔ tamɔ okpo kwashia ni bɛ yitsoŋ. Ŋmɛnɛ lɛ eetsa Egypt koni ebawa lɛ, wɔ lɛ eetsa Asiria. Shi kɛji amɛshi kɛmiiya nɔŋŋ lɛ, mibafɔ amɛnɔ yaa madu amɛ tamɔ aduɔ loofɔlɔ, ni mibagbala amɛtoi yɛ nifɔjianii ni amɛfee lɛ ahewɔ. Kpoo ha amɛ, ejaakɛ amɛshi mi ni amɛbɔko. Amɛhiɛ ekpata, ejaakɛ amɛtse mihiɛ atua. Mi lɛ, mitao akɛ mahere amɛyiwala. Shi amɛ lɛ, amɛmalemaleɔ mihe. Amɛfooo amɛtsɛɛɛ mi kɛjɛɛɛ amɛtsuiaŋ. Shi moŋ amɛsɛɛ anɔ amɛfoɔ waa yɛ. Kɛji amɛmiisɔle yɛ abele kɛ wain he lɛ, amɛkɛ kakla folɔɔ amɛhe tamɔ wɔŋjalɔi lɛ feɔ lɛ. Gbɔmɛi nɛɛ tse mihiɛ atua. Yɛ mli akɛ mi ji mɔ ni tsɔse amɛ, ni miha amɛna hewalɛ nɛ. Shi daa nɛɛ lɛ, efɔŋ pɛ amɛjwɛŋɔ yɛ mihe. Amɛkɛ he amɛmiija Baal lolo, ni amɛtsɔ tamɔ gãitso ni waaa. Naafuu wiemɔi ni amɛlumɛi lɛ wieɔ lɛ ahewɔ lɛ, amɛaanyɔnyɔi yɛ klante naa, ni enɛ aaatsɔ nɔ ni akɛaaye amɛhe fɛo yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Yitso 8. Yehowa bu Israel fɔ yɛ amagajamɔ hewɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, kpa tɛtrɛmantrɛ lɛ okɛhɛle mɛi ashi. Henyɛlɔ miiba tamɔ okropɔŋ ebayi Yehowa we lɛ nɔ. Ejaakɛ mimaŋbii lɛ eku mi kɛ amɛkpaŋmɔ lɛ mli, ni amɛtɔ mimla lɛ nɔ. Mi amɛbolɔɔ amɛtsɛɔ akɛ, wɔ-Nyɔŋmɔ, bo ji mɔ ni wɔ Israelbii wɔle. Israelbii ekwa nɔ kpakpa lɛ, no hewɔ lɛ, henyɛlɔi aaanyiɛ amɛsɛɛ. Amɛto maŋtsɛmɛi, shi jeee mi minɔ amɛtsɔ, ni amɛhole lumɛi hu ni mileee mli eko kwraa. Amɛkɛ amɛjwiɛtɛi kɛ amɛshika fee amagai ni baakpata amɛ nɔŋŋ amɛhiɛ. Mitaooo tsinabi ni ajaa yɛ Samaria maŋ lɛ mli lɛ kwrakwra. Mimli ewo amɛ la naakpa. Mɛɛ beyinɔ po amɛaaba amɛjeŋ jogbaŋŋ yɛ Israel? Gaalɔ ko ni fee tsinabi lɛ, shi naa, jeee Nyɔŋmɔ ni. Nakai tsinabi lɛ ni ajaa yɛ Samaria lɛ, aaajwara lɛ dukuduku. Ejaakɛ akɛni amɛdu kɔɔyɔɔ lɛ, lasuogbele ji yibii ni amɛbaakpa. Abele kpɛŋ bi kome nɛkɛ ni aaana aye, ni kɛji abele lɛ aaaba tete lɛ, gbɔi moŋ aaabaye. Majimaji lɛ emi Israel momo, ni enɛ eha etsɔ tamɔ tsɛnsi ko ni he bɛ sɛɛnamɔ. Ejaakɛ Israel tsɔ tamɔ ŋaŋ teji ni miifo shi. Etee eyabi Asiria dɛŋ yelikɛbuamɔ. Asaŋ, Efraim bɔ maŋsɛɛbii apaa koni amɛbu ehe. Amɛbɔ majimaji apaa moŋ, shi agbɛnɛ mibaabua amɛnaa kɛkpe, ni magbala amɛtoi. Biɛ be kukuoo mli lɛ, amɛbaakpa maŋtsɛmɛi kɛ lumɛi too. Israelbii mamɔ afɔleshaa latɛi koni amɛkɛdaŋ esha ni amɛfee lɛ, shi afɔleshaa latɛi lɛ moŋ etsɔ eshafeemɔ nɔ. Kɛji miŋma mlai lɛ shii akpe abɔ tete miha amɛ lɛ, amɛbaaŋɔ mlai lɛ akɛ mɔkpɔŋ dɛŋ nii. Amɛsumɔɔ afɔleshaa. Amɛgbeɔ kooloi amɛkɛshaa mifɔlei lɛ akɛ loo kɛkɛ ni ayeɔ. Eji nɔ ko ni esaaa mihiɛ, ni no hewɔ lɛ, agbɛnɛ mibakai eshai ni amɛfee lɛ, ni mibawo amɛhe nyɔmɔ. Egypt kɛ̃ amɛaaku amɛsɛɛ kɛaatee. Ejaakɛ Israel hiɛ kpa ebɔlɔ lɛ nɔ, ni emamɔ mɔji moŋ eha ehe, ni Yuda hu tswa gbogbo ewo emaŋ pii ahe. Shi mawo amɛmaji lɛ amli la, ni mashã amɛmɔji lɛ. Yitso 9. Hosea tsɔɔ bɔ ni abaagbala Israel toi aha. Israel, omli akafili o, ni kaanya tamɔ wɔŋjalɔi lɛ, ejaakɛ bo lɛ, oje o-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ, ni oyeee lɛ anɔkwa. Ohɔɔ ohe tamɔ ojwamaŋ yɛ he fɛɛ he oha jemawɔŋ Baal lɛ, ejaakɛ osusuɔ akɛ no haa anaa abele lɛ. Biɛ be kukuoo mli lɛ, abele kɛ mu lɛ shɛŋ nyɛnaa, ni anaŋ wein hu. Asaŋ, Israel ehiŋ Yehowa shikpɔŋ lɛ nɔ, shi ebaaku sɛɛ eya Egypt nyɔŋyeli mli, ni amɛaayaye nii ni he tseee yɛ Asiria. Amɛnyɛŋ amɛfɔse wein amɛshwie shi yɛ maŋsɛɛ shikpɔŋ lɛ nɔ amɛha Yehowa, aloo amɛshã afɔle ni sa amɛha lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, nii ni amɛaaye lɛ aaabule mɛi fɛɛ ni aaaye eko, tamɔ yara nɔ nii buleɔ mɔ lɛ. Ejaakɛ nii ni amɛaaye lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛhɔmɔ kɛkɛ amɛkɛaagbe, shi eko shɛŋ Yehowa hiɛ. Te baafee tɛŋŋ kɛji eshɛ gbijurɔyeli be, loo Yehowa gbijurɔ lɛ hu? Ejaakɛ amɛbaashi kɛya Asiria, ni Egypt aaabua amɛgbohii lɛ anaa, ni aaafu amɛ yɛ Memfis. Hei ni amɛkɛ amɛjwiɛtɛi nibii fɛfɛji lɛ toɔ lɛ amli baatsa kɛ sɔnsɔrɔi, ni ŋmeitsei hu aaatsa yɛ amɛshiai amli. Toigbalamɔ gbi lɛ eshɛ, be ni abaawo mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔbɔ pɛ ni sa lɛ lɛ eshɛ. Israel baana ele akɛ gbalɔ lɛ buulu ni, ni mumɔŋ gbɔmɔ lɛ sɛkɛyelɔ ni yɛ enishaianii hewɔ. Gbalɔ lɛ ato lɛ akɛ bulɔ aha Israel mi-Nyɔŋmɔ lɛ webii lɛ. Shi he fɛɛ he ni eetsɔ lɛ, atsɔ lɛ tsɔne, ni e-Nyɔŋmɔ lɛ shia diɛŋtsɛ mli lɛ, nyɛɛ anyɛɔ lɛ. Amɛbote eshafeemɔ mli vii tamɔ bɔ ni eba yɛ Gibea lɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, mibaaniŋ eshai ni amɛfee lɛ ahe, ni mibaawo amɛ nyɔmɔ. Esha ni Israel fee lɛ kɛ ehe nyɔmɔwo lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, klɛŋklɛŋ be ni mina Israel lɛ, etamɔ wein yibii ni atoɔ lɛ ahum yɛ ŋa nɔ. Mina nyɛtsɛmɛi lɛ tamɔ klɛŋklɛŋ yibii ni tsu yɛ agbami tso nɔ. Shi be ni nyɛtsɛmɛi lɛ shɛ pɔi gɔŋ lɛ he lɛ, amɛbɔi jemawɔŋ ni atsɛɔ lɛ Pɔi lɛ jamɔ. Enɛ ha amɛsane je migugɔŋ fu tamɔ wɔji ni amɛjaa lɛ nɔŋŋ asane. Israel agbojee sɛɛ aaafo tamɔ loofɔlɔ filikiɔ lɛ. Afɔŋ bi dɔŋŋ lɛ, ahiɛŋ musu dɔŋŋ. Asaŋ, anaŋ musu tete po yɛ amɛteŋ. Ni kɛji amɛna bii amɛlɛ tete, magbe bii nɛɛ, ni mishwɛŋ ekome nɛkɛ. Anɔkwa, kɛji miŋmɛɛ gbɔmɛi nɛɛ ahe lɛ, sane kɛ jɔɔmɔ baaye. Nɔ nɔŋŋ ni minaa ka shi ha Efraimbii ji hiɛkpatamɔ, ni lɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ eekpala ebii lɛ eyaha koni akpata amɛhiɛ. Mɛni masumɔ akɛ ofee gbɔmɛi nɛɛ? Yehowa, ha amɛmusu ashrake, ni amɛfufɔi fɛɛ agbi. Yehowa bu Israel fɔ. Yehowa kɛɛ, amɛto amɛnifɔɔji lɛ fɛɛ feemɔ shishi yɛ Gilgal, ni jɛi mibɔi amɛ nyɛɛ yɛ. Amɛnifeemɔ gbohii lɛ ahewɔ lɛ, mibaashwie amɛ kɛjɛ mishikpɔŋ lɛ nɔ. Misumɔɔŋ amɛ dɔŋŋ. Amɛlumɛi lɛ fɛɛ etse mihiɛ atua. Israel lɛ etsɔ tamɔ tso ni egbo, hela emɔ lɛ, ni ehe shishifãi fɛɛ egboi, ni no hewɔ lɛ ewooo yibii dɔŋŋ. Kɛji amɛna amɛfɔ lɛ, mibaagbe amɛmusuŋ bii ni amɛsumɔɔ lɛ. Gbalɔ lɛ miiwie Israel he. Mi-Nyɔŋmɔ ni misumɔɔ lɛ lɛ baakwa emɛi lɛ, ejaakɛ amɛbooo lɛ toi. Amɛbaatsɔmɔ kobɔfoi yɛ je lɛ mli maji lɛ anɔ bii lɛ ateŋ. Yitso 10. Israel tamɔ wein tso ni efu baa ni eewo. Babaoo ni Israelbii lɛ shwereɔ lɛ, babaoo ni amɛmamɔ afɔleshaa latɛi ji no. Bɔ ni amɛshikpɔŋ lɛ baa nii lɛ, nakai nɔŋŋ amɛsaa shiwui ni amɛkɛjaa lɛ hu ahe. Amɛyeee anɔkwa, ni no hewɔ lɛ agbɛnɛ amɛbaana he nyɔmɔwoo. Yehowa baakumɔ amɛfɔleshaa latɛi lɛ eshwie shi, ni ebaafite amɛshiwui lɛ. Agbɛnɛ amɛaakɛɛ akɛ, wɔbɛ maŋtsɛ, ejaakɛ wɔsheee Yehowa gbeyei. Shi kɛji wɔyɛ maŋtsɛ po lɛ, mɛni ebaanyɛ efee eha wɔ? Amɛwieɔ huu kɛkɛ ni amɛleee nɔ ni amɛwieɔ lɛ. Amɛwoɔ shi babaoo ni amɛle akɛ amɛyeŋ nɔ, ni amɛkpaŋɔ kpaŋmɔi yaka ni sɛɛnamɔ bɛ he. No hewɔ lɛ, toigbalamɔ baatsɔ tamɔ ebɔɔ ŋmei ni efɛ̃ shi yɛ ŋmɔshi akofii anɔ aha amɛ. Samaria maŋbii lɛ aaashe gbeyei, ni amɛbaaye ŋkɔmɔ yɛ Bet-Aven shika tsinabi lɛ hewɔ. Amɛkɛ wulɔmɛi ni jaa tsinabi lɛ baawo yara amɛfo yɛ enyam ni afo sɛɛ lɛ hewɔ. Anɔkwa, abaawo shika tsinabi lɛ kɛya koni akɛyake Asiria maŋtsɛ kpele lɛ. Ni no baaha hiɛgbele amɔ Israel, ni ehiɛ baashwie shi yɛ ŋaa gbonyo toi ni ebo lɛ hewɔ. Samaria maŋtsɛ aaatsɔ tamɔ tso kuku ni kplaŋɔ yɛ faa hiɛ. Betel gɔji lɛ ayiteaŋ hei ni Israelbii lɛ jaa amagai yɛ ni amɛkɛgbo toi lɛ aaakpata fɛɛ hiɛ. Ŋmei kɛ aŋleŋleŋ baakwɛ̃ yɛ afɔleshaa latɛi lɛ anɔ yɛ jɛi. Gbɔmɛi nɛɛ baabolɔ amɛkɛɛ gɔji lɛ akɛ, nyɛhaa wɔnɔ. ni amɛaakɛɛ gɔŋkpɔi lɛ hu akɛ, Nyɛbashwiea wɔnɔ. Yehowa bu Israel fɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Israel, ofee esha kɛjɛ Gibea esha lɛ nɔ beebe, ni ohiɛ esha lɛ mli oofee lolo. Mɛni hewɔ esaaa akɛ ta ni afaa shi nɔ shafeelɔi lɛ nina bo yɛ Gibea? Mibaate shi mawo toigbolɔi lɛ, ni mibagbala amɛtoi bɔ ni misumɔɔ. Maji baafee ekome awo Israelbii, ni abaagbala amɛtoi yɛ eshai enyɔ lɛ ni amɛfee lɛ ahewɔ. Nyɛsɛɛ ko lɛ, Israel tamɔ tsinɛ oblayoo ni atsɔse lɛ, ni enyaa he kɛ̃ akɛ akɛ lɛ miigbee ŋmaa lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, miwooo ekuɛ fɛɛfɛo lɛ kɔŋtso. Shi agbɛnɛ, mibawo Israel kuɛ kɔŋtso. Yuda baashata tsinakɔi ekɛhu, ni Israel baanine nɔ ni ehu lɛ. Nyɛfea nii ni ja tamɔ aduɔ wu kpakpa, ni nyɛyakpa misuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ yibii. Nyɛjea wala hee shishi tamɔ asaa shikpɔŋ atoɔ nidumɔ, ejaakɛ be yɛ lolo bɔ ni sa ni nyɛkɛaatao Yehowa sɛɛ gbɛ, kɛyaashi ebaaba ebajɔɔ nyɛ tamɔ nu nɔ shwieɔ nii anɔ. Nyɛdu efɔŋ ni nyɛkpa nɔsha, ni nyɛye yibii ni amale wo. Ejaakɛ nyɛkɛ nyɛhiɛ fɔ̃ nyɛtai ashwiilii lɛ kɛ hii kakalɔi lɛ ayifalɛ nɔ. No hewɔ lɛ, ta aabanina nyɛ, ni aaakpata nyɛmɔji lɛ fɛɛ ahiɛ tamɔ bɔ ni maŋtsɛ Shalman kpata Bet Arbel maŋ lɛ hiɛ yɛ ta mli, ni eplene emli yei fɔyei kɛ amɛbii fɛɛ lɛ. Nakai nɔ ko pɛpɛɛpɛ baaba nyɛnɔ, nyɛ Betelbii. Efɔŋ kpeteŋkple ni nyɛfee lɛ hewɔ lɛ, nyɛmaŋtsɛ baagbo leebi maŋkpa. Yitso 11. Suɔmɔ ni Nyɔŋmɔ yɔɔ ha toigbolɔi. Yehowa kɛɛ, Israel gbekɛbiiashi beebe misumɔɔ lɛ kɛjɛ. Ijipt tɔ̃ɔ eyɔɔ ni mitsɛ lɛ akɛ mibi. Shi shii abɔ ni mitsɛɔ lɛ lɛ, shii abɔ ni eyaa sɛɛsɛɛ moŋ eshiɔ mi ji no. Ni amɛyaa nɔ amɛshãa afɔlei amɛhãa Baal, ni amɛshãa tsofa-kɛ-ŋma amɛhãa amagai. Tsɛbelɛ mi, mifee Israel taataa ni ele nyiɛmɔ. Mihole amɛ mifɔ mikpɔkɔiaŋ, shi amɛŋɔɔɔ nɔ akɛ mi mihere amɛ. Mikɛ suɔmɔ kɛ mlitsɔlɛ gbala amɛ kɛba miŋɔɔ, ni mitsɔ tamɔ mɔ ni faa amɛdaaŋ manyoflɛ, ni mikɛ niyenii ma amɛhiɛ. Amɛaaku amɛsɛɛ kɛaatee Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Asiria aaaye amɛnɔ. Ejaakɛ amɛkpɛlɛɛɛ akɛ amɛkpaleɔ kɛbaa miŋɔɔ. Taitai baate shi yɛ amɛmaji lɛ anɔ, ni abaakumɔ amɛmaji lɛ agboi lɛ asɛɛ adabaŋi lɛ. Aaakpata amɛhiɛ, ejaakɛ amɛkɛ amɛhe fɔ̃ amɛ diɛŋtsɛ amɛnilee nɔ. Beiaŋ ni mimɛi lɛ eka akɛ shimɔ nɔŋŋ kɛ̃ amɛaashi mi lɛ, kɛ̃mɔ nɔŋŋ kɛ̃ amɛaakɛ̃mɔ yɛ amɛkɔŋtso ni kã amɛkuɛ lɛ hewɔ. Shi mɔ ko woŋ yɛ amɛnɔ. Ao Israel, te mafee tɛŋŋ maŋmɛɛ ohe hu? Te mafee tɛŋŋ makwa bo hu? Aso manyɛ ohiɛ makpata tamɔ bɔ ni mifee Adma lɛ, aloo tamɔ bɔ ni mikɛ Zeboim ye lɛ? Mitsui miitswa yɛ mimli, ni mimusuŋ miitsɔ mi yɛ ohe. Mikɛ mlifu yeŋ osane lɛ. Mikpataŋ Israel hiɛ dɔŋŋ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji mi, shi jeee gbɔmɔ. Mi, Mɔ Krɔŋkrɔŋ ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ, mibaŋ nyɛŋɔɔ kɛ mlifu. Mimɛi lɛ baanyiɛ mi, Yehowa, misɛɛ. Beyinɔ ni mabo tamɔ jata lɛ, amɛaaba kɛ hekpokpomɔ. Amɛhe aaakpokpo kɛaajɛ anaigbɛ kɛba. Amɛaaba kɛaajɛ Ijipt kɛ hekpokpomɔ tamɔ loofɔji. Amɛaaba tamɔ okpoi kɛaajɛ Asiria shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni mikɛ amɛ aaaku sɛɛ kɛaaba amɛ diɛŋtsɛ amɛshĩai amli ekoŋŋ. Mi, Yehowa, mi mikɛɛ. Abu Yuda kɛ Israel fɔ. Yehowa kɛɛ, Israelbii ebɔle mihe kɛkpe kɛ amale kɛ mɔshishiumɔ, ni Yudabii kã he amɛmiitse mihiɛ atua, mi ni ji Nyɔŋmɔ anɔkwafo kɛ mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ. Yitso 12. Israelbii agbi muu mli tɔlɛ kɛ deŋme lɛ, ehe baaa sɛɛnamɔ ko, shi moŋ efiteɔ nii. Amɛha amale kɛ yiwalɛ ebu yɛ amɛteŋ. Amɛkɛ Asiria ekpaŋ, ni amɛkɛ Ijipt miiye mujara. No hewɔ lɛ, Yehowa kɛ Yudabii lɛ ye sane. Ebaawo Israelbii nyɔmɔ yɛ amɛjeŋba naa. Eeegbala amɛtoi yɛ amɛnifeemɔ nii anaa. Amɛtsɛ Yakob lɛ, ekɛ enyɛmi lɛ na beni ekɛ lɛ fɛɛ yɔɔ musuŋ. Ni beni eda lɛ, Yakob kɛ Nyɔŋmɔ nɔ hu. Yakob kɛ bɔfo lɛ nɔ, ni eye kunim. Efo etsɔɔ bɔfo lɛ, ni ebi lɛ edɛŋ jɔɔmɔ. Yakob kɛ Nyɔŋmɔ kpe yɛ Betel, ni jɛi Nyɔŋmɔ kɛ lɛ wie yɛ. Ni Yehowa ji tai aNyɔŋmɔ lɛ, ni kɛ Yakob wie lɛ. ni egbɛi ji Yehowa, ni no akɛkaiɔ lɛ. Nyɛ hu, enɛ hewɔ lɛ, nyɛhea nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ nyɛyea, ni nyɛkpalea kɛbaa eŋɔɔ. Nyɛnaa mɛi mɔbɔ, nyɛyea jalɛ sane, ni nyɛyea anɔkwa daa kɛkwɛa lɛ gbɛ. Fɔ kroko hu ni abo Israel kɛ Yuda. Yehowa kɛɛ, jarayelɔ ni kɛ nsɛni ni atse etɛ nɔ ŋmɛɔ nii lɛ, shishiulɔ ji lɛ. Israel kɛɔ akɛ, shi bɛ mitsɔ niiatsɛ, bɛ mina nii babaoo. Mideŋmegbomɔ mli nii nɛɛ fɛɛ mli lɛ, anaaa tɔmɔ ko ni tamɔ esha yɛ mihe. Miji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni kɛ nyɛ jɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ beebe kɛba lɛ. Maha nyɛhi bui amli ekoŋŋ tamɔ bɔ ni nyɛfee yɛ gbii juji anɔ lɛ. Mi, mikɛ gbalɔi lɛ wie, ni mijie ninaa srɔtoi mitsɔɔ amɛ. Asaŋ, mitsɔ amɛnɔ ni mibubuu mimɛi lɛ abɛi lɛ. Shi kɛlɛ, aajaa amagai yɛ Gilead. Shi mɛi fɛɛ ni jaa amɛ lɛ aaagboi. Aaagbe tsinai akɛmiisha afɔle yɛ Gilgal. Shi afɔleshaa latɛi nɛɛ baatsɔmɔ tɛi kuikui kɛkɛ yɛ amɛŋmɔjiashi akofii lɛ ateŋ. Yakob jo foi kɛtee Mesopotamia, eyasɔmɔ yɛ jɛi yɛ ŋa hewɔ. Eyakwɛ mɔ ko toi yɛ ŋa hewɔ. Yehowa tsu gbalɔ ni eyahere Israelbii lɛ ayiwala kɛjɛ Ijipt kɛba, ni gbalɔ nɛɛ nɔŋŋ nɔ etsɔ ekura amɛ. Israelbii eyi bo Yehowa mla naakpa, ni no hewɔ lɛ esa akɛ amɛgboi, ni amɛmusu aaatere amɛ. Yehowa baagbala amɛtoi, ejaakɛ amɛwo lɛ hiɛgbele. Yitso 13. Naagbee fɔ ni abo Israel. Kulɛ, kɛji Efraim shwiei lɛ wie lɛ, mɛi ahe kpokpoɔ yɛ Israel. Awo Efraim nɔ yɛ Israel, shi kɛtsɔ jemawɔŋ Baal jamɔ nɔ lɛ, Efraim shwiei lɛ tɔ̃, ni no hewɔ amɛgboi. Amɛkã he amɛmiifee esha lɛ lolo kɛbashi ŋmɛnɛ, ejaakɛ amɛkɛ amɛjwiɛtɛi yahaa ŋaalɔi, ni amɛhaa akɛ jwiɛtɛi lɛ shwieɔ amagai kɛ wɔji ahaa amɛ. Kɛkɛ lɛ amɛkɛɔ akɛ, asha afɔle aha amɛ. Mɛi ni yashaa afɔle lɛ shwieɔ tsinabii amagai lɛ anaa. No hewɔ lɛ, gbɔmɛi nɛɛ baalaaje tamɔ tutu ni kɔɔyɔɔ loɔ kɛjɛɔ ŋmaagbemɔhe kɛyaa lɛ, aloo tamɔ leebi bɔ ni kplaa, loo afua ni hoɔ oya. Yehowa kɛɛ, Miji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni here nyɛyiwala kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ beebe lɛ. Nyɛleee Nyɔŋmɔ ko akɛ ja mi, ni mi misɛɛ hu lɛ, yiwalaherelɔ ko bɛ dɔŋŋ. Mikwɛ nyɛnɔ yɛ shia ŋa ni nu bɛ nɔ lɛ nɔ, shi be ni nyɛna nii nyɛye ni nyɛtɔrɔ pɛ, kɛkɛ ni nyɛwo nyɛhe nɔ, ni nyɛhiɛ kpa minɔ. No hewɔ lɛ, mibaahuru mayi nyɛnɔ tamɔ jata, mibaawo nyɛ ka tamɔ mlantswi yɛ gbɛ toi. Mibaatua nyɛ okɛ oshishibrishi ni amɔmɔ ebii yɛ he tuamɔ, ni mibaatserɛ nyɛmli maye yɛ minajiaŋ tamɔ jata. No ji akɛ, mibaatserɛ nyɛmli mɛnyɛmɛnyɛ tamɔ ŋaŋ kooloo awuyelɔ tserɛɔ loo mli lɛ. Kwɛ Israel, makpata ohiɛ, ni namɔ aaanyɛ oyiwala ahere? Nɛgbɛ omaŋtsɛ lɛ yɔɔ, koni ehere oyiwala? Aloo nɛgbɛ nyɛlumɛi lɛ ni baafã nyɛhe lɛ yɔɔ, mɛi ahewɔ ni nyɛbi akɛ, aha wɔ maŋtsɛ kɛ lumɛi lɛ? Miha nyɛ maŋtsɛmɛi, shi yɛ mlifu naa, ni miŋɔ amɛ kɛtee yɛ mlila naa. Abua Israel nishaianii lɛ kɛ etɔmɔi lɛ anaa ato aha lɛ. Yoofoyoo kɔɔmɔ be miiba eha Israel, shi ehe bi kwashia ni eji hewɔ lɛ, emaaa eyi shi ebaaa awɔsɔ jwaahe lɛ. Mibaahereŋ amɛ yɛ gbohiiaje dɛŋ, mibaaŋ amɛyi yɛ gbele mli. Gbele, nɛgbɛ otsɛŋemɔ hela yɔɔ, ni gbohiiaje, nɛgbɛ onihiɛkpatamɔ lɛ yɔɔ? Minaŋ gbɔmɛi nɛɛ mɔbɔ dɔŋŋ. Israel aaafrɔke tamɔ ŋɔi. Shi boka kɔɔyɔɔ ni mli edɔ la lɛ, ni ji Yehowa kɔɔyɔɔ lɛ, baafã kɛjɛ ŋa lɛ nɔ kɛba. Ebaaŋala amɛnuhiŋmɛi kɛ nubui fɛɛ amli nu. Asaŋ eeekpata amɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ jara hiɛ. Samaria yisɔlɛ baatere lɛ diɛŋtsɛ. Emlibii lɛ ahiɛ aaakpata yɛ ta mli. Akɛ emli abifabii lɛ aatsuatsua shi ni agbala amɛyehɔlɔi lɛ amli. Yitso 14. Sane ni Hosea kɛfɔ Israel hiɛ. Nyɛ Israelbii, nyɛkpalea kɛbaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ. Nyɛnishaianii lɛ eha nyɛtɛrɛ ni nyɛgbee shi. Nyɛkpalea kɛyaa Yehowa ŋɔɔ, nyɛyakpaa lɛ fai kɛ wiemɔi nɛɛ akɛ: Kɛ efɔŋ ni wɔfee lɛ afa, koni omɔ wɔfaikpamɔ nɛɛ mli, ni wɔɔkamfo bo. Asiria nyɛŋ wɔyiwala ahere gbi ko gbi ko, ni tayao kpɔŋɔi hu nyɛŋ afã wɔhe. Asaŋ, amɛgã ni wɔkɛ wɔniji fee lɛ, wɔtsɛŋ lɛ wɔ-Nyɔŋmɔ dɔŋŋ. Yehowa, bo lɛ omusuŋ tsɔɔ oyɛ awusai ahe. Yehowa wo Israel shi yɛ wala hee he. Yehowa kɛɛ, mibaaha amɛkpa anɔkwa ni amɛyeee lɛ. Mibaasumɔ amɛ kɛ mitsui fɛɛ, ejaakɛ miŋmɛɛ mimli ni fu amɛ lɛ he. Mibaatsɔ tamɔ bɔ ni enyɔ shia ŋa nɔ maha Israelbii. Amɛbaagba floŋŋ tamɔ fɔfɔi, ni amɛfai aaaya su mli shɔŋŋ tamɔ Lebanon tsei. Eniji ni ebaatsɛrɛ aalɛɛ shi, ni ehe fɛo aaatamɔ mutso nɔ. Eeeje ŋma tamɔ Lebanon sɛda tsei lɛ. Amɛbaaba amɛbahi mifiji ashishi hɔɔŋ lɛ mli ekoŋŋ. Amɛaafɛo tamɔ abɔɔ, ni amɛaafrɔke tamɔ weintso, ni amɛgbɛi aaahehe tamɔ Lebanon wein. Israelbii kɛ wɔji naŋ nɔ ko feemɔ dɔŋŋ. Mibaabo amɛsɔlemɔ toi. Mibaatsɔ tso ni eyi baa kplaa maha amɛ, ni mibaabaa amɛyi. Nyɛjɔɔmɔi fɛɛ baajɛ mi midɛŋ. Sane lɛ naamuu. Mɔ ni le nii lɛ, enu saji nɛɛ ashishi, ni hiɛshikalɔ lɛ, ekɔ sɛɛ. Naa, Yehowa gbɛi fɛɛ ja, ni nomɛi mɔ ni feɔ jalɛ nii kɛbaa ejeŋ. Nomɛi anaa mɔ ni feɔ jalɛ nii hiɔ shi yɛ. Shi eshafeelɔi tswaa egbɛi lɛ amɛfɔɔ, ni no hewɔ lɛ amɛtɛrɛɔ ni amɛgbeɔ shi. Gbalɔ Hosea wolo lɛ, enaagbee nɛ.